sudah hadir pada malam hari ini. Malam ini adalah malam yang spesial karena kita kedatangan pembicara dari luar negeri, dari Malaysia. Beliau adalah Cikgu Goh Kok Ming dari SJKC Ceiseng 2 Malaysia. Federasi Negeri Perak dari Malaysia. Nanti lebih jelasnya beliau yang akan menyampaikan sendiri tentang biodata beliau. Ya, sebelumnya saya mengundang Cikgu karena beliau sangat aktif di teknologi pendidikan, khususnya banyak sekali aplikasi yang beliau kuasai untuk pembelajaran jarak jauh, ya. Yang mana pembelajaran jarak jauh ini sangat cocok kita terapkan ketika dunia mengalami masa pandemi COVID-19. Ya, tidak perlu berlama-lama, kita serahkan waktu sepenuhnya kepada Cikgu Goh Kok Ming untuk menyampaikan materi pada malam hari ini dengan judul aplikasi Banci, ya. Ini bukan kunci atau bacanya Banci dalam pembelajaran jarak jauh di masa pandemi COVID-19. Baik, kepada Cikgu, bisa mengaktifkan mikrofonnya. Ya, angkat tangan atau di kolom chat. Tanya setelah penyampaian materi dari Cikgu selesai. Silakan Cikgu. Okay. Ada tak sound echo sikit? Alright. Tak ada Cikgu. Ya, cukup jelas. Okay, baik. Okay, selamat sejahtera dan selamat malam saya ucapkan dari Malaysia. Kongsi tentang banci. Okey. Seperti yang dikatakan oleh Encik Eka, ini bukan bunci ataupun apa benda lain, ini adalah banci. Mula-mula saya sebab benda baru kan. Okey, tanpa membazirkan masa, saya ingin saya perkenalkan diri saya secara ringkas. Okey. Nama saya dari Malaysia, merupakan seorang cikgu skora rendah yang mengajar matematik. Okey, sewaktu hampir dan sekarang dah buka sekolah, bila dalam waktu penutupan tu memang penuh dengan cabaran. Saya yakin dan percaya cikgu-cikgu atau pendidik-pendidik di situasi yang sama. Okey, secara gambaran keseluruhan, sekolah saya merupakan sekolah yang kurang murid dan hanya mempunyai 24 orang. Boleh katalah kurang sangat. Okey, lepas tu kita pun terdiri daripada pelbagai kaum. Ada murid Cina, murid Melayu, murid India dan murid. Okey. Jadi bila saya diperkenalkan dengan aplikasi Banci, saya rasa dia agak sesuai apabila saya boleh kongsikan benda dengan murid-murid saya melalui
sebab di kawasan murid saya mempunyai internet connection yang sangat rendah, dia low bandwidth. Jadi WhatsApp dan Telegram kalau boleh masuk dengan message dengan link sangat, dan sejak kebelakangan ini Banji dipromosikan, diketengahkan. Okey. So, Banji kita bolehlah seperti biasa saya akan tunjuk bagaimana kita dan login dan sebagainya, dan akan disusuri, diikuti dengan contoh-contoh saya kongsikan macam mana kita boleh gunakan dalam proses pengajaran dan pembelajaran bersama dengan murid, bersama dengan pelajar, sama ada sekolah rendah, sekolah menengah ataupun pelajar universiti. Okey, jadi bila kita type di Banji ni, dia akan keluar satu paparan Banji create, present dan share macam tu. Bila kita create, untuk pengetahuan tuan-tuan perempuan, dalam Banji ini kita boleh create satu akaun yang percuma. Manakala bila kita akaun yang percuma, sudah tentu, sekejap saya nak hit dengan ini dulu. Untuk akaun yang percuma sudah tentu kita akan dilimitkan dengan menggunakan sesuatu. Contohnya, dia akan berikan kita guna 2 saja, iaitu boleh ditambah di sini 1, 2. Bila kita create more than 3, lebih daripada kita bayar. Tapi saya guna yang versi percuma saja sebab saya tak mahu bayar. Okay. So, ini merupakan satu paparan. Cikgu-cikgu ataupun boleh hasilkan satu akaun Banji ini dengan percuma dengan menggunakan ID Google ataupun Gmail anda saja. Alright. Secara ringkas dan asalnya, ini merupakan paparan ada Banji, ada board, ada kelas. Dan kelas ini dia perlu update dan dia boleh macam mana orang kata, boleh classroom ataupun kan, contohnya WhatsApp, Telegram dan sebagainya dengan menggunakan link saja. Di sini kita boleh nampak bila kita nak upgrade, ya seperti yang kita tahu, jadi di sini dia semestinya dia ada limitasi, dia ada hak-haknya. 3 Banji yang boleh create satu board, limited templates dan sebagainya. Manakala kalau dia ada unlimited. Bagi saya sebab saya nak guna sebagai satu platform saja dan habis guna saya delete, habis guna saya delete. Jadi saya save dari itu, saya guna free saja. Puan nak guna macam mana? Kalau nak guna dengan premium, boleh, tak ada masalah, tak ada hak, itu terpulang kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey? So, di sini seperti yang kita boleh tahu, mana-mana platform ganjaran, banyak berikan kepada kita sebagai macam mana motivasi. Kalau bagi murid dalam mereka sangat seronok. Ini baru kita saja. Perempuan boleh
dalam dunia pendidikan dengan begitu banyaknya platform, ada Microsoft Teams, ada Google, adalah Apple, dan masing-masing dia keluarkan begitu batches, rewards, ganjaran kepada pendidik-pendidik untuk macam mana untuk melengkapi minat, dan saya ada tulis dengan banci. Ya, memang rosak tak nampak. Okey, so di sini kita ada. Di sini apabila kita hadapi sesuatu masalah, contohnya kita terangkan platform terlebih dahulu, dia di sini ada ideas lab. Banyak-banyak idea dan inspirasi yang boleh kita pungut daripada educator di luar negeri, contohnya New Zealand dan sebagainya. Dan apabila kita masuk ke sini, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, dia bila create this, kita nak guna sesuatu resource, sesuatu sumber, dia perlukan ya, tak sedap tak apa. Lain kali saya berjanji tunjukkan. Okay, alright. Jadi di sini kita bila nampak banyak-banyak yang ni, lebih kurang sama, dapat idea dan inspirasi daripada ini. Contohnya kalau tuan-tuan dan puan-puan yang mengajar bahasa kan, contoh bahasa Inggeris dan sebagainya, kita boleh guna yang idea mereka storytelling. Kita boleh tengok idea-idea yang educator lain mereka buat, kita boleh gunakan dan hasilkan banci diri sendiri. Saya pun banyak tengok ni, bila dia klik saja, bila tekan saja link yang diberi, apa yang kita masukkan, dia ada animasi. Apabila murid skor rendah kan, dia sukalah. Bukan je murid skor rendah, dia hanya suka benda sedap pun dia terpikat macam tu. Okey? Jadi di sini kita ada banyak-banyak resource, banyak-banyak sumber kita boleh tengok. Apabila kita ada view this, contoh dengan Bitmoji. Banci dengan Bitmoji. Contohnya yang di sini. Saya carikan salah satu yang ada Bitmoji. Contohnya ni. Dia create a virtual library dan view this. Tentang berwarna hijau, maksudnya kita boleh tengok dan kadang-kadang kita boleh guna. Okey? Contohnya kita klik tengok. Klik sama-sama lah. Sekiranya tuan dah split, bolehlah split, nanti kita boleh buat secara hands on sikit. Bukan saja hari ini Cikgu kau cakap saja. Kita sama-sama kita buat sedikit hands on agar tidak mengantuk waktu malam kan, lepas makan dan sebagainya. So kita di sini kita boleh nampak ini secara contoh, explain dulu, saya terangkan terlebih dahulu agar kita faham apa itu banci. Bukan bunci. Okey. Di sini ada topik dan
Bitmoji Virtual Library. Itu terpulang kepada tuan-tuan dan puan-puan dan tulis apa? By oleh siapa? Ini merupakan komen yang ada orang komen terhadap banci ini. Boleh guna immersive reader. Immersive reader. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, immersive reader ni bermaksud dia bantu kita untuk macam mana kata, dia akan bacakan perkataan yang ada pada skrin ini dengan boleh tukarkan kelajuan, boleh tukarkan nak jadi suara lelaki ataupun perempuan, dan dia ada bahasa-bahasa lain. Okey, nanti kita sembang lain. Okey, dan kita boleh apabila kita tadi yang katakan kita ambil dari sumber, apabila kita suka benda ni, kita nak copy untuk kegunaan diri. Kita nak guna, kita boleh copy banci ni dan kita guna dan boleh edit. Itu yang penting. Dan seperti yang biasalah, kita boleh share terus benda ni bersama dengan rakan-rakan, bersama dengan belajar. Okey? So, ini yang secara ringkas, ini merupakan Bitmoji dengan banci. Dia app Smash. Dan di sini kita boleh lihat ada pautan-pautan tertentu, dia akan link. Dan nanti saya akan tunjukkan bagaimana kita nak masukkan apa-apa bahan. Contohnya kita nak minta belajar, bacakan artikel, bacakan informasi. Kita boleh kita boleh buat satu macam one stop center, one stop punya satu pen, one page, dan kita masukkan link tu secara macam mana? Secara mudah, dan bila pelajar klik saja dia akan nampak, dia akan carikan. Macam kita lah, macam nampak macam ni. Okey, contohnya bila kita klik link tu, dia akan bawa kita ke paparan yang ditujukan, bawa kita ke satu paparan yang kita nak. Okey, saya nak pindah benda ni sekejap. So, dia akan bawa kita ke library ni. Maklumat yang beliau inginkan kita faham dan baca. Okay, so ini adalah contohnya. Bila kita nak kembali, okay, saya akan tutup ini. Saya pindah ni. Okay, tutup. Okay, ini Idea Labs. Alright. So, bila kita seperti yang mana-mana aplikasi yang kita ada, dia semestinya ada latihan PD, training. Dia bagi secara free. So, bila kita klik pada ni, training, dia ada webinar tersendiri. Seperti yang kita buat macam ni. 2 minggu yang lepas, Banci bersama dengan satu platform YouTube di Malaysia, buat satu Banci, Minggu Banci. Dalam satu minggu tu 7 hari, kita kan bagaimana nak guna banci, minta pendidik di luar negeri bersama dalam satu platform, kongsikan tips and tricks dan sebagainya. Dan di sini dia ada, kita boleh sign up, kita boleh try, kita boleh cubakan video-video yang telah disediakan. Macam mana kita nak login dan sebagainya. Ini merupakan latihan dia. Dan di sini juga kita boleh dapatkan blog. Seperti yang biasa di luar negeri, memang mereka sangat, macam mana kata, sangat dengan blog. Contoh blog dan sebagainya, by admin, by siapa, Julai 23rd dan sebagainya. Okay, ini yang baru-baru saya buat, Julai 20, 22nd.
Dan ini kita boleh dapatkan idea-idea daripada dan kita boleh apply, boleh kita gunakan di kelas ataupun bersama dengan murid-murid dan belajar. Ini merupakan satu idea kita. Mana tahu kita dah boleh jadi expert pada bahagian ini. Okay? So, saya dah boleh ada classroom idea, guest blog, update dan sebagainya, ambassador corner, kita boleh tengok yang ni. Okay? Dia akan join, dia akan minta, dia akan satu join apa itu dan kita mungkin akan dapat kalau bila jadi ambassador, bila jadi duta, kita boleh dapatkan sedikit sway, contohnya stiker, baju, badges, certificate dan sebagainya. Pun kita bila kita apply, dah dapat kita cerita lain. Yang penting kita cuba bagi sedikit peluang kepada kita dan kita boleh cuba. Boleh access di sini. Okay? Tuan-tuan, setelah cuba apply dan fill up the application sebelum November 1 hari bulan November 2020. Jadi ambil peluang ini ya. Okey, kalau ada rezeki, okey, tahniah, anda akan jadi sebagai Banji Ambassador dan masuk dalam Banji Ambassador Community. Okey? So, dah habis panjang lebar saya cerita yang ni yang tu kan. Kita kembali kepada yang kita core kita. Okey, saya tutupkan benda ni. Okey. Ini desktop. Okey, Banji. Contohnya kembali kepada tajuk webinar hari ini adalah bagaimana menggunakan Banji sewaktu remote learning. How we use Banji during remote. Yang diketahui, semua negara di seluruh dunia terkesan terjejas dengan COVID-19. Jadi, itu merupakan satu indikator, merupakan satu nak berubah cara kita mengajar ataupun mendidik. Dulu mungkin kita bergantung 100% pada bersemuka, pengajaran bersemuka, face to face. Memang kita memang suka mengajar bersemuka kan. Tapi yang COVID ini dia telah menjadi sesuatu faktor yang menolak kita untuk blended learning, pembelajaran teradun, blended learning, campur dengan fizikal ataupun online. Dan yang dahsyat lagi, kalau yang dia akan tolak kita untuk pembelajaran yang terus online, tak nampak. Tetapi isunya lah ni, nak kongsi dengan tuan-tuan puan kan. Bila saya ikut webinar doktor di Malaysia ataupun di mana-mana kan, mereka sebut saja bila kita buat pembelajaran ayat dia macam ni. They are there, but yet not there. Maksudnya dia seolah-olah dia berada di situ tetapi roh dia dah hilang. Dan kita hadapi, saya rasa semua pun rasakan sewaktu yang penutupan sekolah dan sebagainya dan lecturer, pensyarah kena sediakan bahan pening kepala dengan tu. Okey, kita kembali ke sini. Panjang lebar kita ke sini. Saya inginkan saya tunjukkan sedikit apa yang saya boleh apa yang Banji kita boleh buat dengan tu. Okey, ini merupakan satu. Di sini kita boleh edit, rename dan sebagainya. Bila kita Banji ini merupakan platform kita buat secara hands on. Sedikitlah tentang diri sendiri. Okey. Seperti yang kita katakan dengan siapa April challenge by siapa dengan tak ada orang lain pernah di. Okay, so bila di sini kita boleh nampak all about me. Ini merupakan platform, merupakan template yang boleh digunakan dan
bila saya macam mana belum nak macam ni lah. All about me, okay. Saya favorite subject, saya suka mengajar matematik. Favorite food, makanan yang kegemaran, fried chicken. Dan saya tinggal di Taiping, Perak, Malaysia. Dan saya suka baca buku dan ICT, robotik, microbreak. Melalui Shopee di Malaysia kita ada Shopee, ada Lazada. Kita main suka beli secara online. Okay, dan flavor place macam tu. Ini mungkin kita mengadakan sesi perkenalkan diri ataupun sesi ice breaking dengan murid. Kita boleh minta mereka isi dalam tu. Lepas tu kita share saja, tekan share, hantar link ataupun okay, kita boleh buat. Dan sini ada sikit blue. Tengok dia akan bacakan sendiri. Malaysia. Okay. Fried chicken. Quotes. ICT tools. Ya, dia akan bacakan apa yang kita tuliskan. Jadi ini bila kita bagi murid yang berkeperluan khas, bolehlah kita guna macam tu. Okay. So, kedua, saya full screen kan. Okay, kedua, banci hang in there dan di sini saya ada minta manager banci. Dia saja nak minta saya tunjukkan video apa sebenarnya banci. Jadi tadi saya sembang banyak kan. Di sini saya akan tunjukkan video yang dia suruh saya tunjuk kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sama-sama lah kita sharekan. Okay? Jom kita tengok seminit lebih saja yang dah banyak mendengar veteran saya, kita tengok video tu dulu dan rehatkan minda. Okay? In a school, there are many different people working to ensure student success. Students, teachers, and administrators all have unique needs, and they use a variety of tools to creatively achieve their learning goals. But it can be overwhelming for students and teachers to juggle and costly. More tools also means more class time students and teachers spend learning another tool, and less time actually learning. But what if many of your school's needs could be met by just one tool? Bunsy is an all-in-one content creation and communication tool that meets the needs of everyone in your school. Bunsy is fun and easy to use. Students from kindergarten to college have the power to when they're exercising creativity and engaged, and what they learn will stay with them long after they leave school. With our easy-to-use templates, teachers can easily create engaging lessons, presentations, and activities. Bunsy also offers educators the creative flexibility to personalize instruction, helping teachers to reach all types of learners. Administrators can build their school's voice with Bunsy, quickly create newsletters, reports, and more, then share with the push of a button. Bunsy makes it easy to support your students by strengthening your whole school community. It takes a lot of people in a school to encourage student success, but it only takes one tool. Bunsy, one tool, endless possibilities. Okay. Dah rehat seminit lebih, kita sambungkan. Okay. Seperti yang dia katakan, Touch9 Banci One Tool Endless Possibility. Okay, nanti kita akan gunakan bagaimana dia katakan endless possibility. Okay. So, kita back ke sini slide. Ada yang guna banci untuk buat presentation, ada persembahan, ada orang guna banci untuk buat portfolio, ada orang guna banci untuk buat macam mana? Resume. Belum lagi ada orang buat resume sebab mungkin orang rasa dia kurang formal kan. Okay. So, kita sambungkan. Okay. Banci dia akan disimpan secara online
dan dia tak akan makan storage komputer kita, tapi dia perlukan internet lah. Ya, apa-apa pun sekarang sebab teknologi lah kita dapat menjadi satu penghubung antara Malaysia dengan. Terima kasih sangat. So, kita teruskan. Okay. Dan ini merupakan salah satu contoh aktiviti saya buat bersama dengan murid saya. Contohnya postcard greeting kan. Minta murid lakukan di suatu orang di Malaysia kita kata PKP ataupun MCO, perintah kawalan pergerakan. Maksudnya kita semua duduk di rumah. Contohnya kita minta dia ambil gambar, posting selfie dan sebagainya. Dan dia akan hantar kembali kepada saya sebegini. Ini contoh gambar. Sebab saya tak boleh tunjuk gambar anak murid saya sebab privacy dia. Saya tunjuk macam ni, mungkin dia tulis, this is a picture of me reading at. Silap lah, contoh sajalah. Ayat dia tertulis, dia nak terangkan apa yang dia buat. Mungkin kita nak masukkan binaan ayat dan sebagainya. Ini contoh. Dan kita mungkin minta sekolah rendah kan, dia terangkan aktiviti minatnya apa ataupun aktiviti yang sedang dia buat dalam rumah dalam sehari itu macam mana. Itu saya rasa murid-murid lebih berminat sebab dia bertekad dengan 14 hari dan kita bermula dengan satu hari pura yang mereka perlu lihat, perlu fahami, lepas tu baru mereka buat latihan. Jadi bila kita buat latihan, kita boleh masukkan Google Form, boleh masukkan Microsoft Form ataupun kita boleh masukkan Kahoot, boleh masukkan Quizzy, yang mana-mana platform yang boleh kita membuat pentafsiran ataupun kita boleh buat penilaian terhadap murid tersebut. Jadi setiap hari ini saya boleh macam mana? Boleh merekod, macam mana boleh track perkembangan murid-murid tersebut mula hari pertama hingga ke 14 hari. Jadi hari pertama dia selesai, saya akan tahu dia bila dia selesai sebab Google Form kan kita boleh tahu dia buat ke sama ada dia buat ke tak. Lepas tu hari kedua kita boleh tengok video berlainan, aktiviti pun berlainan. Tempat di sini satu Rabu, Khamis, Jumaat latihan dan pengajaran seperti biasa. Lepas tu manakala masuk ke Sabtu, kita ada buat satu iaitu dinamakan Easy STEM Station. Tajuk Max Art. Maksudnya dia perlu menggunakan apa yang dia belajar sewaktu sekolah ataupun sewaktu penutupan sekolah untuk menghasilkan satu macam mana kata, satu gambar berdasarkan konsep matematik. Mungkin dia nak buat satu gunakan bentuk bulat, circle kan, bulat, segitiga untuk hasilkan satu art, satu seni, satu gambar. Okay. So dia ambil gambar, dia hantar ke WhatsApp. Dan untuk hari Ahad pula, dia mainkan satu game. Saya contoh nak cari game yang senang bagi dia. Nanti saya tunjukkan ada di sini. Okey? Dan Isnin dia mula kembali latihan dan sebagainya dan setiap yang ni merupakan latihan berlainan mengikut
kestabilan, stability, dan akhirnya untuk sikit hour of code, kita main Minecraft, kita belajar atau caraan belajar coding, macam mana kita guna masukan macam mana bina, kita bolehlah cari hour of code. Dalam tu merupakan satu platform yang lain yang mempunyai khusus-khusus kos-kos yang percuma dan membantu pengetahuan asas tentang pengatur caraan, tentang contohnya Minecraft, boleh bina Angry Birds sendiri, boleh bina game sendiri dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, ada anak-anak yang kecil, bolehlah bagi dia tengok kan. Ini merupakan hour of code. Tuan-tuan dan puan-puan type saja hour of code. Akhirnya dia akan dibekalkan satu sijil, satu sertifikat tamat khusus. Jadi bolehlah saya bagi something kat anak murid saya seperti sebagai motivasi. Okey? Jadi kita boleh tengok di sini, saya melinkkan linkkan PDF tu. Saya masukkan drive, linkkan PDF tu. Tuan-tuan puan-puan boleh tengok di sini. Contoh, easy station. Dia klik saja, dia akan bawa murid tersebut masuk kepada satu tempat. Contohnya dia boleh buat balancing bird dan sebagainya. Di sini saya gunakan Google Form saja. Ini dia deny dah. Siap. Alamak. Sekejap sorry. Kadang-kadang. Okay. So ini acaranya. Ini 14 hari dan kesannya dan hasilnya memuaskan kawan dia. Okay. Ini satu cara. Ini cara kedua. Seterusnya, selepas dapat yang idea daripada 14 hari itu, saya dan selepas dapat inspirasi kan, bila dapat inspirasi dia kita tengok bila waktu, saya kata waktu penutupan COVID ini kita akan nampak banyak idea. Dalam wujud di Twitter, dalam wujud di Instagram dan sebagainya, kita ambillah inspirasi itu. Saya pun ambil inspirasi itu daripada mereka dan saya cuba buat satu banci challenge. Tukar nama. Boleh nampak di sini. Agak-agak apa tajuk yang akan saya gunakan? Saya gunakan berkaitan dengan robotik. Berkaitan dengan robot. Okey, kepada saya melalui WhatsApp sebab yang platform ni tak makan sangat, dia tak memerlukan sangat banyak data internet. Okey.
Macam tu. Ini berkhas untuk robotik dan sebagainya. Boleh ni tengok di sini. Hantar ke sana, baru kita boleh buat macam ni. Dia akan baca yang ni, dia akan tahu macam mana, ikut arahan dia. Uh, Kalau tidak, saya minta dia ulang balik lah. Okay. So, next adalah ni. Yang ni baru-baru kita buat saja. Okay. Ini merupakan challenge untuk macam mana nak murid-murid aktiviti, meluahkan perasaan dia, meluahkan macam mana apa idola ataupun adivira ataupun hero yang dia nak. So, jadi yang macam ni, the world needs what you're waiting for. A hero, satu hero yang baru. Jadi, macam tu, mereka pun nampak sebab benda-benda ni bagilah kita pun nampak macam menarik kan sebab dia interaktif. Okey. Ada sebegini. Dia akan record di sini, dia akan record names, nama, secret identity, apa power dia, apa kelemahan dia. Jadi dari situ, okay, saya akan guna, saya nak macam ni, saya nak macam ni, saya nak macam tu. Di sini kita boleh minta dia, sebenarnya kita boleh minta macam mana? Boleh minta dia lukis di sini. Nanti saya akan tunjukkan macam mana kita boleh lukiskan. Okay, dia boleh buat di sini dan kita macam mana nak lukiskan. Masukkan gambar kita pun boleh. Itu kejap. Okay. So, dah habis ni, kita mula dengan editing. Contohnya. Ya. Okay. Ada satu lagi. Sorry. Ada satu lagi. Yang tadi merupakan idea dan room. Macam mana? Okay. Kita boleh buat satu contohnya. Sekarang kita tak boleh bersemuka dan kita nak buat something nak seperti treasure hunt dan sebagainya kan. Kita tak boleh guna banci virtual escape room. Okay? Tuan-tuan puan-puan jangan risau. Yang benda ni bukan saya buat pun. Saya tarik saja. Semua ni tarik saja. Dan guna template. Okay, senang je nanti tunjuk. So, next. Ini merupakan kod dia. Banci virtual escape room. Macam ni, begin, launch, input dan sebagainya dan submit. Saya buat satu map sebegini. Ada 4 station. Macam tu lah murid juga kan. 4 station dan station pertama, setiap station dia ada task atau tugasan tersendiri. Capai ke sini dan dapat juara. Bukan? Contohnya macam ni. Saya klik. Saya gunakan Google Form. Station pertama, mungkin kita boleh buat dengan satu aktiviti kan. Dengan budak. Dan station pertama, please answer all the question to get your code. Nama dia perlukan. Saya contohnya nama 1, 2, 3. Kod dia, sekiranya dia masuk kod silap di sini, contohnya kod macam ni kan. Sekiranya silap, dia akan keluar. Dia tak boleh masuk. Jadi itulah ideanya kita gunakan di Google Form. Tapi biasalah kita tahu kan Google Form dia tak boleh bentukkan password dan sebagainya. Tapi kita boleh gunakan password. Okay, itu tips dan itu trik kita boleh gunakan. Satu, bongkar dulu, okay. Station, mula yang station pertama. Di sini, kita habis saja tugas, dia akan dapat kod untuk ke station kedua, baru dia boleh buka Google Form untuk teruskan. Lepas tu, siap,
selesai stesen 2, dia akan dapat kod yang baru dan dia akan masuk kepada stesen ketiga. Habis dia stesen akan dapat kod dan masuk ke stesen keempat. Dan selesai di situ, dia akan tahu, dia akan wujud satu gambar dan dia dapat champion. Di situ sekiranya kita buat dalam bentuk kumpulan, sebab mereka akan huru hara untuk dapatkan champion. Okey. Itu salah satu caranya. Ada. Okey. So, kita kembali kepada banci. Dah banyak cakap tentang idea-idea kan. Bagaimana kita nak buat kan? Mungkin hanya bagaimana kita nak buat? Okey. Saya akan tunjukkan. Senang saja. Kerana saya macam ni, tengok. Dia akan tunjuk. Sebab saya dah guna 3 dah. Dia akan tunjuk saya ataupun continue. Saya tak mahu, saya kena continue lah. Okey. Ya. Alright. So, okey. Saya akan tunjuk macam bagaimana kita nak tuan-tuan dan puan-puan yang akan baru, dia akan create new banci. Kalau tidak, saya akan sambungkan apa yang terada. Okey. Contoh yang di sini, saya akan tekan edit. Masa sebab internet kan, dia bergantung kepada internet. So dia sebegitu, itu merupakan paparan kita edit. Paparan kita untuk kita edit kan. Dia lebih kurang macam ataupun Google Slide. Tetapi yang best tu, ini fungsinya lebih kurang sama dan kita akan tambah slide. Contohnya saya tambah slide, dia akan keluar, upgrade, tak perlulah. Kita add yang blank page. Okay. Di sini kita boleh pilih template. Tapi template ni, bukan semua template kita boleh guna. Contohnya, kita akan keluar, banci. Okay. Bukan semua template boleh guna sebab yang kosong, yang lock tu maksudnya kita kena bayar. Tak lock tu kita boleh guna lah. Tapi kita kena carilah yang tak lock tu. Okay. Alright. Sebelumnya Cikgu Gos, saya ingin bertanya, apakah untuk penggunaan banci ini kalau untuk yang free-nya itu hanya boleh dibatasi untuk 3 bunch seperti itu? Ya. Kalau untuk yang free, dia hanya 3 saja. Berarti kita maknanya harus hapuslah 1. Bila nak banci-banci yang lainnya, kita harus hapus dulu 1, baru kita boleh buat yang lain ya? Ya, betul. Sekarang macam ni, sekarang macam ni kan, 1, 2, 3, dia ada 2 saja. Kiranya free. Tapi saya guna, saya tambahlah lagi. Okey. Sekiranya hapuskan ataupun delete, macam tu. Itu terpaksa lah sebab dia free kan. Bila free, dia ada limitasi lah. Okey. Dan bila dah siap, kita template dan kita di sini, walau kita klik ke background ni, kita boleh pilih secara online. Dia ada banyak-banyak di sini. Okey. Kita boleh pilih ataupun kita search keyword, kita type just keyword. Okay. Nak kita ada yang dah buka kan, kita bolehlah sama-sama kita buat contohnya card. Pilih card. Okey, tekan card. Ya. Template secara free. Jadi template-template sudah tersedia ya? Yes, ada template-template yang ya, dan kita klik je mana yang sesuai, mana yang kita minat. Contohnya, saya nak thank you macam ni, lepas tu tekan je satu, tekan this page. Buka permukaan ni saja. Ataupun kita all page. Kalau all page maksudnya semualah, semua slide. Okay. Okay. Jadi kita tekan this page, kita akan keluar.
Macam ni, tengok, nampak? Dan dia lihat dah keempat, nampak ada satu item. Dia suruh kamu tambah item kamu. Contoh yang kita tekan. Nampak di sini. Yang gelap ni maksudnya kita kena upgrade lah. Ya, kita pilih salah satu kita inginkan. Ya, contohnya kita nak animation. Semula kita ambil animation, tekan je animation. Okey. Lepas tu benda yang sama, kita cari animation, contohnya kita nak haiwan, tekan haiwan. Dan setiap haiwan ni dia boleh gerak. Contohnya kita nak kucing. Okey, tekan dia akan gerak sendiri. Okey. Bila kita nak, kita tekan je dia. Okey, dia akan ada satu peta keluar kan. Bila ada satu peta keluar, kita add saja. Dia keluar di sini. Okey. Kan. Okey. So, dah siap satu. Bila kita nak tambah item lagi, macam mana? Nampak di sini item ada tambah. Kita klik tambah. Kita nak upload gambar diri sendiri pun boleh. Nak upload gambar diri sendiri pun boleh. Nak ambil gambar selfie pun boleh. Ataupun kita nak masuk, contohnya satu lagi, kita nak banci, contohnya teks. Tekan teks, dia akan keluar. Double klik. Dia suruh double klik. Okey. Kita type saja macam kita type PowerPoint ya. Hai. Selamat malam. Okey. Di sini kita boleh tukar. Ctrl O, kita tukar font, boleh tukar. Bawah ni kita boleh tukar mana-mana yang kita nak. Okey, contohnya saya nak ni. Okey. So kita boleh tarik dan besarkan. Dan kita boleh tarik ke mana-mana. Okey. Ini satu. Teks. Dan sekiranya kita nak tambah lagi. Kita boleh tambah lah. Tambah lagi. Pilih yang nak benda banci 3D. Kita nak 3D. So, kita boleh di sini siapa-siapa yang mengajar. Contohnya organ. Anatomi, kita boleh buat, tengok anatomi sini. Ajar ni, ini free semua. Kita boleh guna. Contohnya ni, ataupun kita nak ajar haiwan, kita Animal pilih. Ya. Ya. Jadi boleh banyak-banyak template yang disediakan, meski Ya. itu free ya, Cikgu ya. Betul. Kita boleh guna yang mana yang entah. Oke, nak tanya juga lagi Cikgu berkaitan dengan bahasa ini. Kalau ini kan Cikgu menggunakan bahasa Inggris ya. Nah, kalau bahasa yang disediakan di banci ini apa aja ya? Apakah ada juga bahasa Melayu atau gitu, atau bahasa Indonesia? Boleh. Atau memang hanya tersedia bahasa Inggris saja? Ya, dia template dia dalam bahasa Inggris. Jadi untuk settingan bahasa tidak ada ya? Tidak ada ya. Tidak ada. Tapi kita boleh tutupkan dia lah. Kita boleh masukkan teks kita. Contohnya Teksnya kita itu ni tetap kan. dalam bahasa. Masukkan dia. Boleh masukkan contohnya apa yang kita ada. Kita boleh guna tukar benda ni. Okey. Okey. Lepas tu habis saja yang ni. Bila kita masuk link-link semua kan. Kita boleh tukar. Contohnya saya nak ni. Saya nak tahu haiwan ni panda. Apa cerita tentang panda ni? Kita boleh klik panda. Dia keluar. Awak nampak ada audio. Kita boleh masukkan audio. Masukkan kita punya record suara kita. Ataupun upload kita punya sekejap nak tengok. Dia akan record suara. Kita record lah suara nak apa yang kita nak baca kepada murid. Ataupun kita boleh masukkan link. Contohnya link kan. Tekan ni. Tekan. Dia keluar. Kita masukkan link tentang panda tu. Contohnya kita nak search
Panda. Okey, Wikipedia. Contohnya Wikipedia. Copy link ni. Masuk ke dalam ni. Enter saja. Okey, dia akan keluar link update. Bila kita preview, contohnya preview. Sekejap ya. Okey, dia akan, saya nak pergi ke, dia akan ada di sini, tengok, nampak. Dia akan gerak sendiri dan di sini ada link. Link ni akan bawa ke satu tempat iaitu Giant Panda. Okey, dari sini kita boleh tunjuk kat murid ataupun apa-apa kan. Contohnya kita nak masukkan tattoo dan sebagainya, kita nak bagi bahan lain. Ya. Dan bila kita edit je di sini. Okey. So, bila kita nak share dengan orang, share satu panci ni, kita tekan share ni, tekan. Pastikan kita nak bagi siapa, anyone ke, anyone with link ke ataupun only me. Itu terpulang. Saya biasa anyone with link dan boleh letakkan siapa boleh komen ataupun siapa boleh copy. Kalau nak bagi orang copy, kita bolehlah share. Ataupun kita dapat ni semuanya, kita boleh copy kod, dapatkan link ni dan kita share dengan kawan-kawan lain ataupun kita boleh masukkan dengan secara autopay, dengan embed dalam kita punya ada blog, sekiranya ada blog kan. Dan kita boleh email ataupun kita boleh download. Bila kita download, dia kena upgrade lah. Kena upgrade kepada, okay? Ataupun kita pilih, dia akan keluar sebagai PNG. Okay? Itulah limitasinya. Sebab dia memang, kalau free dia tak boleh bagi semua kan. Tapi bila kita share link dengan itu boleh, tak jadi masalah. Kita boleh kongsikan kepada sosial media. Halo, Ya. Ya. Boleh halo. dipercepat waktunya Boleh, untuk boleh. tanya jawab. Oh, ya benar. Baik. Cikgu, Boleh. silakan. Lanjut. Ya. Jadi kita boleh share dengan sosial media, Facebook, Twitter dan sebagainya. Okey, dengan guna link tu. Ya. Okey. So, saya rasa itu saja. Dia bagaimana nak boleh gunakan apa itu platform panci dan sebagainya dan bagaimana kita nak boleh lakukan. Saya rasa itu saja daripada saya. Okey. So, thank you, terima kasih dan kita jumpa secara online. Kalau ada rezeki kita jumpa secara fizikal. Tapi jangan ditutup dulu, Cikgu. Ini kita masih ada sedikit perbincangan dengan Boleh. attendance yang lainnya berkaitan dengan banci. Boleh. Nah, di Q&A ada beberapa pertanyaan yang sudah saya baca. Itu pertanyaannya seperti ini, Cikgu. Apakah sebelum menggunakan aplikasi ini, untuk kita mau nak entry materi kita, nak pelajaran kita itu dengan menggunakan tool yang terdapat di banci itu macam mana? Maksudnya begini, sebenarnya tadi sudah Cikgu Goh tampilkan, tunjukkan. Coba Cikgu kembali. Misalnya tadi ke saat Cikgu Goh membuat banci untuk pelajaran atau materi geografi. Cikgu sudah paham? Coba dibuat lagi, tapi tidak menggunakan materi apa ya tadi ya? Tadi geografi ya. Kita coba dengan menggunakan materi yang lainnya, Cikgu. Coba. Oh, materi ini maksudnya Subjek lain ya? Sorry. Okey, subjek lain contohnya kita boleh guna matematik tadi saya tunjuk matematik kan? Yep. Okey. Yep, good. Okey, kita boleh jumpa guna dengan nak gunakan RPH kita itu fungsinya dengan banci ini. Jadi aplikasi banci ini bisa disesuaikan dengan RPH kita. Ya, jadi betul. RPH itu FPP ya Ibu, Bapak Ibu semuanya. Jadi lesson plan kalau di sana. Ya, kita kena teknologi ini tidak akan mengganti
apa yang kita teknologi ini hanya membantu memudahkan kita menarikkan resepan kita, tetapi apa yang kita tentukan itu adalah kita. Dia tak akan ganti kita. Jadi saya tadi munculkan yang matematik sahaja. Kalau untuk geografi, contohnya kita nak belajar sains, sains kan, kita boleh guna yang ni, ataupun kita nak belajar bahasa Inggeris, contohnya tadi kita tunjuk dari sini, hero kan, untuk bahasa Inggeris ataupun bahasa-bahasa kan, untuk subjek bahasa kita boleh guna, minta dia tulis ayat tu, lepas tu dia boleh bercerita tentang hero yang dia lakarkan, hero yang dia lukiskan dan sebagainya. Apabila kita contohnya untuk geografi, saya izinkan saya tunjuk satu lagi untuk geografi pula, okey? Okey. Untuk ada boleh masukkan Tentang image. ocean ya. Coba sampelnya ocean lah. Contohnya samudra gitu. Ya, Geografi. kita boleh pergi ke library dia, boleh upload contohnya upload gambar yang kita nak, apa kita boleh rekodkan video tu kita masukkan. Itu untuk geografi. Mungkin kita boleh buat perbezaan antara dua tempat. Sebab di item ni kita contohnya tadi animation. Okay, animation ni tengok nampak di sini kita ada engineering, kita ada food, kita ada holiday, kita ada animation dan sebagainya. Kita boleh explore lagi. Okey, sepertinya sudah cukup jelas. Baik, Bapak Ibu ada yang ingin bertanya langsung dengan Cik Google, mungkin nanti saya akan bantu. Sebenarnya ada lagi tadi pertanyaannya Cikgu, cuman tadi sepertinya sudah jelas, sudah Cikgu tampilkan. Jadi pertanyaannya seperti ini Cikgu, apakah banci ini dapat diekspor ke file tertentu seperti PDF atau file lainnya? Sepertinya bisa ya, karena tadi Cikgu sudah menunjukkan pada saat kita share ya. Yep, kita share dia. Share, jadi nanti di share ada download PDF. Kemudian apa lagi tadi Cikgu? Ya, kita boleh share. Kalau kita share kan, bila kita share ni, kalau guna versi percuma, dia boleh link. Kepada soalan tadi yang untuk PDF hanya untuk versi premium. Jadi kalau misalnya gratis tidak boleh ya? Ya, Tidak percuma dapat ya? tidak boleh. Kita banci ini ingin kita save di komputer di laptop, di komputer itu tidak bisa ya? tak boleh. Hasil produk dia gitu, result dari banci ke dalam suatu bahan itu dia jadikan modulnya, jadi itu tidak boleh ya? Itu tidak boleh. Itu yang kelemahannya. Sebab Karena free. platform memang ada kelemahan. Ya, Okay, ya. sebab free. Okay. Memang Macam maklumlah sebab free. Ya, percuma aja. Oke. Baik Cik Google, masih ada pertanyaan lagi. Apakah banci aplikasi Gabanci ini untuk yang free, apakah ada waktu? Jadi ada beberapa aplikasi itu kan dia punya limit timing. Misalnya hanya 1 bulan, hanya boleh pakai banci ini mungkin 1 bulan untuk free. Jadi dia harus upgrade. Yang banci ni dia tak ada hak limitasi masa untuk free. Contohnya dia ada limitasi berapa kita guna saja. Contohnya di sini 3 je. Baik. Jadi Bapak Ibu
ni sebab saya untuk clarify, saya bukan agent dia. Free di sini kita ada, dia ada banyak package yang kita boleh buat. Ya. Betul, tinggal pilih. 70 dolar ni rasanya dah boleh untuk jadilah yang di sini. Kalau cikgu nak cuma berjinak-jinak nak guna, kita apa kata kita guna dengan free terlebih dahulu. Baik. Dan langsung saja bertanya dengan Cik Google, dipersilakan. Mungkin ada yang ingin bertanya, silakan Ibu Eka Warsini. Silakan. Nah, mohon untuk absensi mengisi emailnya dengan tepat untuk tidak melakukan kesalahan, karena jika salah nanti emailnya tidak bisa di-download. Cikgu, ada yang bertanya ini Cikgu? Ya. Kalau sudah tidak digunakan kemudian dihapus, apakah masih dapat dilihat lagi suatu saat? Kalau dah hapus tu, memang dia tak boleh nampak dah. Dia tak ada archive, dia tak ada simpan yang cache tu. Tidak ada tersimpan ya, memang betul-betul terhapus karena ini online ya? Ya, dia secara online, betul. Oke. Baik Bapak Ibu, masih ada yang ingin bertanya langsung, saya mengacungkan tangannya atau mengklik raise hand. Mohon maaf Bapak Ibu, saya bicara langsung tanpa memberitahu sebelumnya saya siapa. Baik Diego, saya Rafiq. Saya terlambat masuk dikarenakan server Telkomsel yang ada di Aceh betul-betul tidak bersahabat hari ini dari pukul 11 tengah hari tadi hingga malam ini masih trouble. Cikgu boleh diulang lagi download apa yang diklik tadi ya? Saya ketinggalan bagian awal. Nah, unduh apa ya? Mungkin di Banci, unduh. Saya rasa di Banci kita tidak mengunduh ya Bapak Ibu. Kita hanya menggunakan pamfletnya ini online. Hanya saja kalau ingin mengambil gambar-gambar yang lainnya itu. Begitu ya Cikgu Goh ya? Ya, betul. Bekti Widodo juga ingin bertanya. Halo Uda. Iya, sebentar Bika. Halo Uda. Ya, sebentar Bika. Widodo ya? Oke. Bekti Widodo, kemudian ada Eka Warsini. Eka Warsini ntar lagi aja deh kalau misalnya nggak dapat. Eka Warsini. Oke. Baik, daftar hadir sebentar lagi Bapak Ibu, akan saya share kembali atau akan dibantu oleh panitia yang lainnya untuk meng-share kembali. Oke. Saya akan sharekan link tu dalam chat. Cikgu-cikgu boleh tengoklah. Oke. Sharekan yang tadi punya dalam chat. Oke. Oke. Bekti Widodo sudah dibuka udah belum? Belum. Ini belum mau dibuka dia. Atau ke Eka Warsini deh. Sama juga nggak mau masuk dia. Widodo. Eka Warsini juga nggak mau? Iya. Eka Warsiningsih. Ya, sebentar. Oke, itu Bekti Widodo udah masuk. Bekti Widodo udah masuk. Cikgu, ini selagi kita menunggu voice dibuka untuk attendance yang lain, ada juga pertanyaan. Ada oleh Ibu Wardah Tuljana. Beliau bertanya, oke, bentar. Kita klik yang free trial 30 hari atau langsung sign up saja? Kalau
trial 30 hari itu maksudnya kita dah klik yang premium tu. Kalau klik yang premium tu saya takut bila kita habis trial dia akan charge. Jadi kita klik yang sign up saja ya. Ya, sign up saja. Jadi Bapak Ibu kliknya yang sign up, jangan yang free trial 30. Kalau free trial 30 nanti setelah 30 hari kita diminta untuk melakukan upgrade untuk ke premium. Oke, halo dan Ibu Widodo tadi ya? Yang sudah dibuka? Halo Bapak Ibu yang Ibu Bekti Widodo. Ibu Bekti. Ibu Bekti? Halo, halo. Mohon maaf. Oh iya, selamat malam. Malam Bapak, silakan ingin bertanya dengan Cik Gugo. Iya, saya Bekti Widodo dari Pacitan, Jawa Timur. Ya. Pertanyaan pertama, apakah aplikasi ini ada versi offline-nya? Karena kalau saya melihat sangat menarik sekali kalau kita gunakan, tapi hanya trial 1 bulan dengan budget sekian untuk berlangganan kan juga berat juga ya. Apakah ada versi offline-nya seperti aplikasi lain? Ya. Terus yang kedua, kebetulan saya ngajar di bidang teknik. Kalau misalkan diaplikasikan dalam pembelajaran teknik, apakah ini juga ada ada template-template lain? Karena kalau saya lihat tadi kebanyakan mungkin akan lebih relevan kalau dipakai pada jenjang-jenjang SD, SMP mungkin tepat. Untuk pembelajaran teknik, apakah ada template-template yang mungkin arahnya pada yang mengarah pada template teknik itu? Untuk template teknik ya Bapak ya. Ya, terima kasih Bapak Bekti Widodo. Baik Cik Gugo, halo. Halo, ya. Oke, pertanyaan pertama dari Bapak Bekti Widodo itu yang pertama, apakah Banci ini tersedia juga dalam juga versi online, versi offline-nya? Jadi bentuk aplikasi. Alright, untuk soalan yang pertama, Banci ini memang dia fully online, dia tak ada sesi offline. Dia tak ada versi offline. Mungkin pada masa depan dia akan ada lah sebab dia Banci ini pun merupakan satu syarikat yang baru. Karena lumayan juga ya, ada itu dengan cost $70. Ya, itu memang lumayan. Kalau di Malaysia mungkin $70 is maybe is not expensive lah. Dengan gaji 200 lebih itu pun mahal juga dah. Itu ya benar, kalau di Malaysia itu udah jadi kata RM200. Aduh, mahal. Mahal juga lah. Saya guna free saja. Nah, demikian. Kemudian pertanyaan kedua ini. Template tadi, jadi Pak Bekti Widodo ini juga mengajar, bukan juga mengajar, tapi mengajar di vocational. Oh, oke. Vocational, teknik. Jadi, ya untuk template-template, misalnya nanti gambar mesin, gambar apa yang berkaitan dengan teknik-teknik lah. Faham juga yang berkaitan dengan mesin, berkaitan dengan Swiss dan sebagainya kan? Karena apakah di Banci itu tersedia template-templatenya? Duka citanya, sedihnya tak ada. Tetapi kita boleh uploadkan gambar dalam tu. Boleh Cikgu? Boleh. Kita boleh papas sedikit. Saya share langsung ke teknologi ya? Ya, kita boleh teknologinya. Yang mesinnya. Macam mana nak gambar mesin gitu. Ini kan, untuk maklumat menjawab soalan tadi kan, Banci ni dia baru saja dan dia ke arah skora rendah. Kebanyak ke skora rendah dan sebagainya.
Dan kalau kita nak masukkan gambar yang contohnya masuk gambar machine dan sebagainya, kita terpaksa upload Oh, gambar dalam desktop kita. ya. Itu yang kelemahan dia. Tapi mungkin pada masa depan, sebab dia selalu update. Bila kita bagi tahu dia kita kurang ini, kurang apa, dia akan selalu update dan pada masa depan kemungkinan besar dia akan ada. Sebab Jadi untuk saat ini mungkin terbatas ya. Jadi kalau ingin lebih ya satu-satunya jalan harus premium lah ya. Salah satu jalan mungkin akan premium ataupun kita upload dari sendiri. Tapi leceh lah sikit bila kita upload. Kalau yang saya tadi upload, coba boleh dicontohkan kembali, Cikgu? Upload tadi. Okey, upload tadi kita tambah je item, upload dan kita boleh pilih image. Ini merupakan image yang saya upload ataupun kita boleh tekan upload, tekan file ataupun kita drop and drag, kita tekan file, dia akan keluar paparan satu. Kejap ya. Dan kita boleh masukkan gambar-gambar yang kita ada, contohnya gambar yang ini. Gambar-gambar itu memang harus kita sediakan dulu di dalam komputer kita lah ya. Ya, terpaksa macam tu. Ya, I see. Okey. Harap menjawab soalan. Halo Pak Bekti, bagaimana Pak Bekti? Pak Bekti? Bagaimana Pak? Sudah dijelaskan? Mungkin ini kita masih sekalian praktek. Cik Gugo, boleh unjuk kerjanya sedikit lagi yang tentang teknologi tadi di-upload. Oke. Mungkin pertanyaan selanjutnya. Ya Pak. Apakah ini juga bisa misalkan kita linkkan ke semacam PowerPoint misalnya? Beberapa kan kalau dicontohkan tadi Pak, di-share boleh deh Pak. Dia boleh share kan? Share link. Oke, Cik Gugo. Dia share. Kita link itu kita copy ke ke PowerPoint. Ya, kita boleh copy ke PowerPoint ataupun kita boleh embed dia. Kalau kita guna Google Site, contohnya satu caranya kita buka Google Site kan? Ya. Google Site kita boleh guna embed kod ni, kita copy, lepas tu kita boleh embed kat situ. Dia akan keluar serupa macam tu. Macam kita buat apps lah. Jadi nanti kita tempel lah di PowerPoint kita ya. Ya, dia boleh masuk. Tapi dengan syarat harus ada jaringan internet gitu kan? Iya, benar Pak. Karena ini kan online, tidak offline gitu. Oke, terima kasih. Sementara cukup. Terima kasih Pak Bekti. Sama-sama. Terima kasih. Cikgu. Iya Pak. Selanjutnya ada pertanyaan juga dari Ibu Eka ya. Bu Eka tadi udah. Ibu Eka kayaknya udah tutup. Ibu Tuti. Udah putus ya. Ibu Eka kayaknya udah nggak tunjuk tangan lagi gitu. Oke, yang tunjuk tangan lagi. Tunggu. Ibu Tuti. Oke, Ibu Tuti udah dibuka. Udah. Oke, Ibu Tuti dipersilakan. Halo Ibu Tuti. Halo Ibu Tuti. Ibu Tuti. Ini audionya sudah terbuka. Ini suaranya belum terdengar. Halo Ibu Tuti. Atau putus-putus atau gimana ya? Benar-benar tidak terdengar. Atau saya yang belum kedengaran sama sekali suaranya. Problem memang. Bapak Ibu yang lainnya ingin bertanya langsung, dipersilakan Bapak Ibu.
with attendance. Untuk presensi Bapak Ibu itu di chat with everyone sudah di-share oleh Mbak Jul. Juga jika ingin gabung di grup Selasaan itu juga sudah di-share linknya di chat everyone. Cikgu, ingin tanya ini Cikgu di rendah atau di SMK ya? Saya berada di sekolah rendah. Sekolah rendah ya? Ya, sekolah rendah. Sekolah rendah. Form 1, Form 2? Memang sekolah rendah? Ya, Form 1, Form 2. Ya. Oke. Jadi Cikgu Goh ini kalau dibilang Form 1, Form 2 itu sebenarnya Bapak Ibu itu adalah guru SMP. Dia guru SMP tingkat kelas 1, kelas 2. Jadi kalau dibilang kalau di Malaysia istilahnya sekolah rendah. Nah, kalau SMA istilahnya itu sekolah menengah kebangsaan, SMK. Jadi kalau dibilang SMK kalau di Indonesia SMK itu vocational. Nah, itu. Beza kan? Jadi agak berbalik-balik. Ya. Bapak Ibu masih ada yang ingin bertanya? Saya persilakan Ibu Tuti Alawi ya. Halo. Ibu Tuti. Oke, kalau Ibu Tuti tidak ingin bertanya, kita turunkan saja, udah. Bapak Ibu yang lainnya masih ingin? Saya persilakan loh Bapak Ibu. Atau main tunjuk-tunjuk nih. Sepertinya di chat ada itu Vika. Oh di chat ya? Di chat Q&A ya? Cikgu, apakah kami boleh dapat kopi bahan dari narasumber? Bila boleh, oke. Jadi kalau boleh PowerPoint-nya di-share, dibagi. Ada share link tadi dah. Oke. Nanti kita share lagi. Oke. Next, pertanyaan selanjutnya. Sekejap. Di Q&A. Nah, ini pertanyaannya, ini khusus untuk media pembelajaran atau siswa bisa aktif di Banci? Maksudnya? Maksudnya, apakah Banci ini sebagai alat alat pembelajaran, media pembelajaran? Oke. Atau we can use, boleh kita gunakan untuk keaktifan siswa? Siswa guna Banci ini jadi dia aktif seperti itu. Boleh. Jadi ada ya tantangan untuk siswa itu ada ya, challenge untuk pelajar jika kita main Banci gitu. Iya, boleh. Ada tak foto-foto gambar-gambar Cikgu Goh mengajar menggunakan Banci ini sebelumnya? Tak boleh sebab tak boleh macam mana bila dia guna, kita guna secara online macam tu saja. Dia guna handset, dia tengok saja. Sebab dalam waktu remote learning kan. Remote. Ada permasalahan Cikgu, ada Bapak Arif Darul Paroki, beliau akun tapi ada kendala. Boleh Cikgu, maksudnya beliau ingin membuat akun Banci ini, dia ingin daftar, sign up, tapi dia punya trouble. Tak boleh masuk ke Banci. Coba Cikgu live dulu dari Banci Cikgu ini. Lepas itu Cikgu coba masuk ke Banci lagi. Saya log out, coba log out. Okey. Okey.
Nah, bagaimana Boleh, login ya? boleh. Jadi apakah login atau sign up gitu? Jadi awak Okey, anggap kalau saja dia cikgu apa namanya baru punya lah. yap, boleh. Kita boleh sign up. Sign up ni, jap. Rupanya Okey, ada jangan clear. gunakan get free, simpan ni building dan sebagainya kan, jangan tekan tegang tu. Lepas tu kita sign up, sign up automatic after trial, dia akan automatic free. Tapi bila dia kata macam tu, kadang-kadang kita takut dia masuk premium. Adalah pengalaman dengan apps lain macam tu. Okay. So, get started for free. Okay. Boleh terus continue dengan Google saja. Betul. Continue Ada dengan akun Google. Microsoft boleh ya. Boleh Ya, pilih. boleh. Ya. Dia Kalau adalah pilih antara dua itu tidak ada free dari 30 hari itu ya, yang get started for free. Ya. Okay. Jadi saya continue dengan Google. Saya continue terus dengan Google saja. Saya tak pernah masuk dengan guna sign up dengan tu. Saya continue terus, dia akan masuk. Oke, terima kasih Cikgu. Ya, Terima kasih Ibu yang tadi yang bertanya tadi, semoga sudah terjawab. Kemudian ada pertanyaan lagi nih dari Bapak Arif. Ada yang ingin bertanya, Pak Yayat. Halo Pak Yayat. Semoga tidak salah kalau saya panggil Bapak. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bapak. Bapak silakan bertanya langsung ke Cikgu. Terima kasih. Ya, sambil memperkenalkan, saya dari Kota Tasikmalaya, Provinsi Jawa Barat. Untuk semuanya saja. Yang saya tanyakan, saya itu guru fisika, kimia, matematika. Nah, jadi banyak melibatkan rumus-rumus. Nah, bagaimana cara menggunakannya? Terima kasih. Cikgu. Jadi Pak Yayat ini sepertinya guru mapelnya ini banyak multi. Iya, betul. Dia banyak rumus-rumus tu kan? Iya, benar. Macam mana nak gunakan rumus itu? Okey, saya boleh edit sekarang. Dia memang orang yang mencabar. Sebab tak pernah naik budak juga. Okey, saya cuba menjawab. Ya. Okay. Baik, di sini kita boleh nampak di sini ada tu sebab yang rumus-rumus tu dia yang masukkan rumus kan. Saya faham soalan tu. Kalau tak boleh masukkan rumus tu, kita terpaksa lagi kena type yang ada ataupun words yang ada rumus. Kita buat wordnya dahulu up to date, lepas tu kita bentuk kita jadikan PNG lah ya. Ya, kita boleh jadi PNG ataupun cuba copy paste. Ya. Tapi prosesnya panjanglah sikit. Prosesnya nambah pekerjaan. Ya, dia akan tambah pekerjaan lah. Tapi yang ini soalan bagus. Nanti saya soalkan soalan cikgu ataupun doktor kepada yang banci, minta dia tambah. Tengok boleh tak? Okey. Harap Pak Yayat bagus. Thank you. Terima kasih. Iya. Terima kasih betul. Sudah bisa dipahami ya? Iya, sudah. Ingin Terima kasih. dalam bentuk rumus itu mau tidak mau Bapak harus membuatnya di Word. Setelah itu Bapak jadi JPEG. Oh iya. Oke Bapak, terima kasih kembali. Sama-sama. Sayang gambarnya nggak pada kelihatan ya. Aduh Bapak, jaringan Aceh mah. Terima kasih. Ini drop. Jadi kalau misalnya Cik Gugoh mungkin bisa menunjukkan video, mengaktifkan video. Jadi Bapak Ibu ini sebenarnya penasaran dengan Cik Gugoh itu yang mana sih? Itu orang Serambi Mekah boleh? Oh iya Bapak, nanti. Boleh enggak? Silakan Bapak. Tapi nanti ya Pak Yayat. Iya. Ya, halo.
Ya. Google web itu ajarnya. Oh, oke oke. Cik Google jadi sedang ada trouble dengan kameranya lah ya. Iya. Tidak boleh, jadi tidak bisa menunjukkan yang mana sih Cik Google aslinya. Makasih. Ya Bapak. Selanjutnya Ibu dipersilakan di Q&A with all. Mungkin 10 menit lagi Kak Vika bisa. Oke, baik. Ya, bisa lewat. Oke, baik. Pukul. Baik. Baik, Bapak Ibu masih ada pertanyaan lagi sebelum kita mencoba menyimpulkan atau Cik Google menyimpulkan berkaitan dengan banci ini itu seperti apa atau sebenarnya banci ini tepatnya atau layaknya itu digunakan untuk siswa atau pelajar sekolah rendah SMP atau SMA, atau sebenarnya dituntut para gurunya itu yang lebih aktif untuk berkreasi ataupun berinovatif. Jadi Bapak Ibu silakan untuk bertanya langsung. Masih saya buka satu kesempatan lagi. Ini dari saya pribadi. Ya. Halo. Ya. Halo. Ya, waalaikumsalam. Lanjut. Sebelumnya terima kasih Cikgu sudah berkenan hadir sudah online di Indonesia. Semoga Cikgu bisa berbagi lagi nanti suatu waktu ya, berbagi sharing lagi dengan kami pendidik Cikgu dan materi yang lain. Begitu Cikgu. Ya. Dari kurang jelas tadi. Ya, saya tak di sini saya mohon maaf dulu sebab sini hujan lebat saya tak dengar semua. Oh ya. Oke. Diulang lagi, Cikgu, diulang lagi. Saya ulang lagi ya. Cikgu, ya saya mewakili dari panitia ini terima kasih sekali Cikgu sudah berkenan berbagi dengan kami semua di Indonesia. Semoga Cikgu ke depan di masa depan mau berbagi lagi ya, nak berbagi lagi dengan kami di Indonesia dengan materi yang lain ya. Materi yang lain yang berbeda. Boleh. We say thank you so much lah, udah berbagi di Indonesia di grup di seminar online Selasaan, memperkenalkan banci kepada guru-guru Indonesia, dan terima kasih yang sedalam-dalamnya dari kami panitia seminar online Selasaan. Terima kasih banyak-banyak kerana beri peluang kepada saya. Lepas tu saya memohon maaf sekiranya terdapat kesilapan kata ataupun perbuatan yang menyinggung perasaan tuan-tuan dan puan-puan. Saya menyusun 10 jari dari hujung rambut sampai ke hujung kaki. Saya mohon maaf. Okey. Dan sekiranya ada peluang kita berjumpa lagi. Saya pastikan webcam saya okey dan kita dapat bertemu secara virtual dan macam itulah saya sangat bermohon maaf sebab webcam saya tak boleh on. Oke. Jadi baik Bapak Ibu, jadi kita dapat simpulkan bahwa banci ini boleh digunakan oleh tingkatan apa saja dari SD, SMP, SMA. Hanya saja Bapak Ibu dituntut untuk benar-benar berinovasi, terus mencoba. Mungkin walaupun ada kendala silakan untuk berbagi di grup atau bertanya langsung dengan kita. Demikian ya Pak Cik Gugoh ya. Boleh. Bahwa banci ini boleh digunakan cikgu dengan tingkatan apa saja. Dari baik itu sekolah rendah atau sekolah menengah. Demikian ya. Ya, betul. Ya. Baik Bapak Ibu. Sudah bagaimana ini? Kak, udah ya? Kita tutup ya? Halo? Udah. Udah? Oke. Baik Bapak Ibu semua.
Cik Gugo, terima kasih Terima atas kasih. kesediaannya sudah berkenan hadir, dan saya kembali mohon maaf sebesar-besarnya karena saya baru hadir, baru ada hal yang tidak bisa yang tidak dapat kita hindari. Dan terima kasih kepada Bapak Ibu peserta seminar online Selasaan. Absensi sudah di-share oleh panitia di kolom change. Untuk absensi saya hanya mengingatkan kembali, mohon email yang diisi jangan sampai salah karena nanti tidak akan emailnya sertifikatnya tidak akan terbaca atau tidak akan terunduh. Jadi mohon benar kesalahan dalam pengetikan. Untuk rekaman nanti akan kita share di grup seminar online Selasaan dan Facebook. Nanti kita akan bagi ke adik 3 grup seminar online Selasaan yang sudah terbentuk. Insya Allah nanti akan kita dari panitia akan menge-share semuanya. Dan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Kohming. Cikgu Kohming, mohon maaf kalau salah. Lagi Bapak Ibu semua, terima kasih panitia, saya mohon maaf. Warahmatullahi wabarakatuh. Silakan udah. Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Mas Eka Yuda bersama Adik Vika dari Aceh ya. Begitu juga dengan Cikgu Goh Kohming yang telah memaparkan panjang lebar tentang materi hari ini. Kami yang bertugas dari SOS mengucapkan mohon maaf jika ada kesalahan atau kekilafan kata, dan kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu seluruh Nusantara yang hadir pada hari ini. Kita cukupkan kegiatan kita SOS malam ini. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nak bincang-bincang sekejap, mungkin kalau belum rehat seperti itu mungkin, atau nak padamkan langsung.